campo, la magia del ampazo y del chuchupal. Árbol, buen árbol, que tras la borrasca te erguiste en desnudez y desaliento, sobre una gran alfombra de hojarrasca que removía indiferente el viento. Hoy he visto en ti la primera hoja verde, mojada de rocío, como un regalo de la primavera, buen árbol del estío. Y en esa punta verde que está brotando de ti, de no sé dónde, hay algo que en silencio me pregunta o silenciosamente me responde. Sí, buen árbol, ya he visto cómo truecas el fango en flor y sé lo que me dices. Ya sé que con tus propias hojas secas se han nutrido de nuevo tus raíces. Y así, también un día, este amor que murió calladamente renacerá de mi melancolía en otro amor, igual y diferente. No, tu augurio risueño, tu instinto vegetal no se equivoca. Soñaré el mismo sueño en otra almohada y daré el mismo beso en otra boca. Y en cordial semejanza, buen árbol, tal vez algún día te recuerde cuando brote en mi vida una esperanza que se parezca un poco a tu hoja verde. La tarara sí, la tarara no. La tarara niña que la he visto yo. Lleva la tarara un vestido verde, lleno de volantes y de cascabeles. La tarara sí, la tarara no. La tarara niña que la he visto yo. Luce mi tarara su cola de seda sobre las retamas y la hierba buena. ¡Ay, tarara loca! ¡Ay, tarara loca! Mueve la cintura para los muchachos de las aceitunas. Hay una raíz amarga y un mundo de mil terrazas. Ni la mano más pequeña quiebra la puerta de agua. ¿A dónde vas? ¿A dónde? ¿Dónde? Hay un cielo de mil ventanas, batalla de abejas lívidas. Y hay una raíz amarga. Amarga, duele en la planta del pie, en el interior de la cara, y duele en el tronco fresco de noche recién cortada. Amor, enemigo mío, muerde, muerde tu raíz amarga. Mamá, yo quiero ser de plata. Hijo, tendrás mucho frío. Mamá, yo quiero ser de agua. Hijo, tendrás mucho frío.
mamá, guárdame en tu almohada. Eso sí, ahora mismo. Que brinca la tabla, también yo lo haré. Mi niña rosada igual que un clavel. El salto te lleva hasta el matorral. Te pica la hormiga, levantas los pies. La tarde se pinta en grana de ayer. Corriendo con niños, sonriendo al revés. Te alcanza la rana, también el cien pies. La brisa te lanza hasta el matorral. Caída de bruces, lodito en la piel. Rechazas la ira, prefieres soñar. La tarde equivocada se vistió de frío. Detrás de los cristales turbios, todos los niños veían convertirse en pájaros un árbol amarillo. La tarde está tendida a lo largo del río. Y un rubor de manzanas tiembla en los tejadillos. A ver, ven. Un lepertreche jugaba solito, pero cuidaba su trajecito. Verde, que bien lo portó, porque su madre se lo elaboró. Entre los juncos brincaba contento, y sin quererlo se resbaló. La carcajada del río se oyó, y el lepertreche lloró y lloró. Pasado el susto, se encaminó hasta su casa en el alto olmo, donde contento comió y comió. Una bandeja llena de frutas que él solito se terminó.